Dad nefol, dyn ni'n cyffesu bod yn ffordd o feddwl a siarad a gweithredu yn bygwth yn hynysu oddi wrthi ti ac oddi wrth yn gilydd hefyd. Mae'n gwrthryfela ni, ein hagwedd hunanol a'n diffyg cariad wedi creu bwlch rhyngon ni a thi. A dyn ni'n llwyddo dieithro pobl eraill hefyd, gyda meddyliau a geiriau a gweithredoedd sy'n brifo ac yn bychanu. Dad, maddau i ni. Arglwydd Iesu, fe ddes ti atom i'n hachub ni a'n rhyddhau ni, a'n caru ni gymaint nes rhoi dy fywyd a marw drosom ar y groes, er mwyn pontio'r rhwyg rhyngom a'n Tad nefol, a'n cymodi â'n gilydd drwy'r groes. Helpa ni heddiw i gredu ac i groesi o eogrwydd i faddeuant, O anobaith i obaith, ac o ansicrwydd i ffydd. Gwna ni hefyd yn godwyr pontydd, at bawb sy'n teimlo'n ddieithr neu'n wahanol i ni. Gad i garedigrwydd a gras, a mynedd ac ymddiriededd, adeiladu'n groesfan gref rhyngom. Yn dy enw di, dyn ni'n gofyn hyn, fi fyw, fi farw, ac a atgyfododd er ein mwyn ni. Amen.